eccoci qua in sala youtube del convento di nonato con elisa davanti dietro tutti quanti ed eccole qua le amiche di elisa ciao ragazze la facciamo girare eccola qua la nostra elisa fatele un applauso ragazze elisa da dove vieni da quenzano e li hai preparata con chi ti sposi con ivan con ivan come hai fatto a conoscere ivan t'ha conosciuto da dietro no magari così lei va in giro al contrario e attira no no è stato un altro modo un altro modo un altro modo non ce lo vuoi dire un po no quei ragazzi ce n'avate quando l'ha conosciuto attenzione ce n'è lei eh era il tuo fidanzato prima non te l'ha fregato no allora elisa un pregio e un difetto del tuo futuro sposo non lo sa eh non lo sa eh è paziente con me è paziente con te ok ok c'è anche la suggerisci anche quando ti sposi ce l'avrai dietro che ti dice devi dire sì devi dire sì ok lei chi è ok funziona come amica ok non è la testimone no no dove sono le testimoni ah è lei quella che testimoniava l'incontro ha testimoniato anche il vostro il vostro primo bacio no no primo accoppiamento selvaggio no niente ok testimonia la luna di miele semmai sempre ti fanno la segna ok dobbiamo trovare il difetto però è milanista è interista è milanista ah è milanista quello è un grosso difetto sì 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 perché tu sei giuventina è giuventina è giuventina ragazzi stasera giuventina c'è un'amica che parte da sola in alto quella è come il cucolo ogni ogni ora fa fa questo spacchetto ok ok mi presenti velocemente tutte le tue amiche allora dai vai fede il microfono al microfono ah eh fede annalisa ah eh sonia ah eh jenny ah eh tara ah eh monica ah eh stefi ah eh roby ah eh e ragazze abbiamo elisa ah eh ok bravissime bravissime adesso voglio sentirmi cantare perché è già primavera eh ok vai quinsano fatemi soviare quella tect'ero consellere a vé che adesso è una primavera eh primavera eh po Engagement Sabato mattina ancora a scuola, l'ora ormai è finita e la mia mente va, una settimana intera e oggi lo vedrò, Dio come mi manca, giuro non lo lascerò. Un'uscita con l'amica Isaki, lettere nascoste di segreti e gli appuntamenti alle quattro sotto al bar, con il motorino fino a sempre a giù in città, non sentiamo l'aria e viviamo aspettando primavera. Na na na, stiamo come fiori prima di venere il sole a primavera. Na na na, ci sentiamo un brigio di re della nostra età, con i cuori in catene di felicità, non sentiamo l'aria e amore aspettando che sia primavera. Ma mamma mia! Prova e qui sono! Palone da mano a camminare, occhi nei tuoi occhi amore amore, cuori in cati sopra i muri disegnati, con i nostri nomi scritti e innamorati. Mati, mati di promesse fatte insieme, e tra le sette rovi che non fai così. Una rivederci dove quando non si sa, stesso posto, stessa ora nel centro di città, cuori respiriamo l'aria e viviamo aspettando primavera. Primavera Na na na, stiamo come fiori prima di venere il sole a primavera. Na na na, stiamo come fiori prima di venere il sole a primavera. Ci sentiamo prigioniere della nostra età, con i cuori incaz volts e di felicità, meno respiriamo nuovi amori, aspettando che sia primavera. Siamo come i fiori Prima di vedere il sole a primavera Tu dimmi che mi vuoi ancora, dimmi che mi vuoi Tu dimmi non mi lascerai, io non ti lascerò Tu dimmi che mi vuoi ancora, dimmi che mi vuoi Tu dimmi non mi lascerai, io non ti lascerò Tu dimmi che mi vuoi ancora, dimmi che mi vuoi Tu dimmi non mi lascerai, io non ti lascerò Ragazze, chi mi lascerà mai a voi Cantate bellissimo, siete bravissime Viva il cavallo di battaglia delle ragazze di Quintana E viva la nostra Elisa Ragazze, abbracciatela tutte Abbracciatela, abbracciatela Perché lei se ne sta per andare Perché lei si sta per sposare ragazze di Quintana Grazie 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 Grazie